AIFAESA prende foos estragadu no produtu liu prazu iha empreza Lisung, Timor Food, Perfecto no Creative Furak. Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, AIFAESA, hahú iha semana kotuk halo inspesaun no fiskalizasaun ba armazén empreza Lisung, Timor Food, Perfecto no Creative Furak. Iha inspesaun ne'e, AIFAESA identifika produtu estragadu no espiradu iha armazén empreza sira-nian. Diretora Operasionál AIFAESA, Claudinha Soares Pinto, informa, hafoin identifika foos no produtu estragadu no espiradu iha estabelesimentu sira, AIFAESA halo kedas apreensaun. Ke iha semana kotuk ita identifika ona hanesan Lisung, ita halo ona selajen, depois ohin ita kontinua halo prosesu destruisaun ba iha produtu sira ne'ebé mak identifikadu, ita iha ne'ebá por volta de 2500 foos ne'ebé maka ohin ita halo ona destruisaun iha lixeira Tibar. Depois de ne'e, iha semana kotuk mós ekipa identifika hela fatin Perfecto, ne'ebé mak iha Perfecto ne'e rasik iha produtu alimentares no mós não alimentares. I produtu alimentares mak hanesan masin-midar, hamutuk saka, 800 e tal sacas, ne'ebé mak mós ekipa konsege halo ona destruisaun ba iha lixeira Tibar ne'e rasik. Iha fatin seluk hanesan mós iha loja Criativa, gudang Criativa nian iha Bebonuk, ne'ebé mak mós ita identifika iha produtus balu hanesan foos ne'ebé mak estragadus, ne'ebé mak mós ekipa koordena ho loja, estabelesimentu na'in para atu bele halo destruisaun iha tempu sira tuirmai. Agora ita sei kontinua iha fatin ida-ne'e, Timor Food, ne'ebé mak mós identifikadu hanesan mós iha estabelesimentu sira seluk, foos ne'ebé mak estragadus, ke ita iha ne'e halo ona kontajen para depois bele halo mós destruisaun ba iha fatin sira seluk. Ohin loron, ba iha fatin sira ne'ebé maka ita identifikadu ona antes para atu bele rekolla hotu produtu sira ne'ebé mak estragadus, espiradus, danifikadu, hodi bele kontinua ba halo destruisaun iha lixeira Tibar. Bazeia ba ita-nia dekretu-lei, kuandu bainhira ita identifika estabelesimentu sira ne'ebé maka fa'an produtu liu prazu, fa'an produtu la falta rekizitus, estragadus, no mós danifikadu, ne'e konsidera hanesan fraude ida ke estabelesimentu refere, kompañia na'in tenke ser responsabiliza liuhusi koima ne'ebé mak orsida sei aplika ba iha estabelesimentu refere. Aleinde prende sasán, AIFAESA mós rekomenda ba empreza sira atu hadi'a di'ak liután jestaun iha armazén empreza sira-nian. Inspesaun ida-ne'e ita para aleinde haree produtu sira ne'ebé mak hanesan ohin mensiona, iha mós rekomendasaun sira ne'ebé mak ami husik hela ba kompañia sira. Iha rekomendasaun ne'e iha várius. Liuliu ita haree ba iha ijiene, depois ita haree ba iha sira-nia armazén ne'e oinsá kondisaun ijiene, oinsá sira-nia kondisaun atu arma produtu sira-ne'e, katak tipu sira ne'ebé mak hanesan sasán bokon ho sasán maran ne'e labele tau hamutuk, depois produtu sira ne'ebé mak ne'e ita halo rekomendasaun. Ne'ebé husi parte AIFAESA ne'e, ekipa ne'ebé mak ami la'o, ekipa konjunta, para aleinde halo operasaun, depois ita mós fó hela rekomendasaun sira, para depois estabelesimentu sira bele kontinua hadi'a kondisaun sira ne'ebé para atu bele futuramente sira preenxe kondisaun sira hodi bele kontinua venda sira-nia produtu sira-ne'e. Daudaun ne'e, AIFAESA halo ona destruisaun ba produtu balun ne'ebé AIFAESA prende iha lixeira Tibar. AIFAESA sei kontinua prosesa sansaun administrativa ba empreza sira ne'ebé komete infrasaun. Tuir Dekretu-Lei 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee empreza boot ne'ebé komete infrasaun kmaan sei aplika koima husi dolar 2500 to'o 10000, no bainhira infrasaun grave sei aplika koima dolar 10000 to'o 75000. Romualdo Neves, Dilma Suzeti, GMN.